Tahukah kamu bahwa suara aneh berasal dari dasar laut? Suara-suara ini seringkali berasal dari sumber alami seperti gelombang bawah laut, pergeseran lempeng tektonik, atau makhluk laut. Para ilmuwan menggunakan mikrofon khusus yang disebut hidrofon untuk mempelajarinya. Salah satu suara yang terkenal, yang disebut bloop, sebenarnya adalah suara retakan es di bawah laut, bukan monster laut raksasa. Suara misterius apa di lautan yang paling kamu anggap menarik? Suka, komentar, dan ikuti untuk fakta-fakta menakjubkan lainnya tentang planet kita.